Tag kis no mus lawv tau tus maum cab no thiab tus me nyuam npua qhaum naib los ib niam tub. Tseem loj yaj ib tuam niag. No kuv niag no nyuam qhuav 8 hli no xwb ne. Tuam niag ntshe, tuam niag ib, tuam niag tab tom 1 xyoos os tuam niag. Ho kuv niag 8 hli xwb kuv niag. Kuv niag yug thaum lub 2 hli ne, thaum 2 hli vas thib 10 tawm ntawd. Kuv muaj ob nyuag yav tes peb nyuag yav tes thiab. Muab hais los yog saib no tej zaum kuv yuav ntev zog kuv niag phawj dub thaum ub. Niag phawj dub thaum ub tseem loj zog no kuv tseem luv dua. Mus cab, mus cab tus me nyuam, cab tus me nyuam zoo nkauj. Kuv twb ob yav tes peb yav tes na. Yog npua qhaum, npua qhaum, npua qhaum, npua qhaum, npua qhaum, kuv ob yav tes ntau na. Tus me nyuam twb yuav siab yam tus niam lawm na. Me nyuam loj zoo kawg. Tag kis no mus cuab cuab ces mus cab lawm nyob puag saum roob mus cab lawm. Nyuam qhuav los no xwb. Niag no ntshe yuav yog 2 hlis saum toj no ntxiv yog. Ho niag pem no mas kab tias 1 hlis saum toj no xwb na. Niag pem tshov tom qab, niag pem tshov ntej. Plab loj dua. Npua qhaum, npua qhaum no nws niam ko tw twb zoo luaj thiab, ko tw pham sab npua qhaum no. Tw loj loj. Ncej puab thiab tis dam tas. Npua qhaum lawm hnub kub ntev na, hnub nyuj mus cab. Npaum ntawm no yuav sab mus cab los na. Los yug tau tus me nyuam no, me nyuam txho tsawv, tej qhov nej pom no.